którą kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu, a swoich uczniów abyś wybierał ci gronie rodziny, bliskich i gości, wiecznej chwały. Tam, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.